Аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд анапаҵаҟа иҟоуп 2800-ҩык инарзынаԥшуа аветеранцәа, дара зегьы хазы-хазы еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Аԥсны ирзымҩаԥымгоз амедицинатә цхыраара рыҭаразы аҳәаа нырцә ирышьҭлар акәын. Аҭагылазаашьа аԥсахразы арратә госпиталь аҿы ирзымхо амедицинатә маругақәа аахәан. Афонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мзар Ашәуа иҳәоит Аԥсны иалымҵыкәа аветеранцәа ацхыраара ахьроуа дара рзы акыр шаҵанакуа. Ауаҩы ицагәеиҭарц азыҳәан Урыстәыла дышьны Краснодар душьҭырц, убри апроцедура ҟаиҵарц азы, 150 000 мааҭ итәон. Иҵегьы уеиҵкыс, нас, амелочь азыҳәан Урыстәыла аашьны ԥара гәарҭак знаҳхуа еидкылан ҳара иааҳхуа ҳаҷкәынцәа цараарагьы, уиаарагьы рылшаӡом. Азыҳәан абра хәыҷык ҳаицхырааны, абри ахәышәтәырҭа аан, агоспиталь аан, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа абра рҽырхәышәтәуа, амалаҳәа ирҭаху абра процедурақәа рхысуа ҟаларц азыҳәан, абри ҳаӡбан, аус ҳадаҳкылеит, ақәшаҳаҭра зегьы ҳарҭеит. 165 миллион рҟынтә миллионк рыхә рзаҳхәеит. Ҳара ҳбиуџьет 165 ракәын иааз ҵыԥхтәи ашықәсаз. Амедицинатә хырхарҭала иаахәон хмаругак инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ауаҩы иԥҟара аҭахымкәа ахархәара ззухо аппаратгьы. Агоспиталь аԥҟаратә ҟәша аиҳабы Омар Маланиа иҳәоит ас еиԥш амаруга шрымамыз, уажәшьҭа ацхыраара аҟаҵаразы ишеиқәшәо. Иҳәатәуп иахьагьы урҭ аппаратқәа руак ахархәарала аҳақьымцәа аԥҟара шымҩаԥыргаз. Ацхыраара зҭаху, ҳәарада, рацәаҩуп. Иахьа уажәраанӡа уҩыза алшара ҳамаӡамызт, иара амаругақәа ҳамаӡамызт азыҳәан. Урҭ рахь иаҵанакуеит гастроскопиа, колоноскопиа, бронхоскопиа. Иара ус уи адагьы лапароскопиа, лапароскопическая стойка. Уи иаанагоит аԥҟара дуқәа ҟамҵаӡакәа, ачымазцәа рыцхыраара аԥҟара ҳалшартә еиԥш. Аҟәа мацара акәын иахьаарҵоз, республиканская больницаҿ уажәшьҭа ҳаргьы уҩыза алшара ҳамоуп ара Агәыӡера абольницаҿы уҩыза ацхыраара раҳҭартә еиԥш ачымазцәа. Аибашьра аветеранцәа араҟа аԥҟара рзымҩаԥгареи иара убас ргәабзиара аҭагылазаашьа агәаҭареи хәыда-ԥсадоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.